Lén. Wah, sira aling-aling medang kemulan. Kang pepasih Janapati Narapati. Liwa seorang sekunang raja busana. Iya, tuan pola suara kang wangi ayu gilawan sir-sirang. Iya. Jerakan ku senger gitu. Wéh, iya. Senger. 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 Nih, senger. Wah, gitu rituasi tuan tu. Tumén tepuknya. Cedanin cedan, cedan, bunyi lepon sira rati lepon. Wah, ini enak, ini angen, ini mati, ini mati. Sing ngerti, mati. Ini ngerti, mati, ini ngerti. Saling mati, cang, sing ngerti, jadi. Oh, maksudnya gitu, aja, aja, ini, itu maksudnya. Kau dia apa, katut? Pamijilan sirang pada wos sangahan sukunang raja, wos ada. Wah, Déwa Ratu Agung, mau wibawa mau angati budi. Stop. Sakit nafsu. Bel. Kemudian, tenang. Tunduk. Kadi apa sirang pati? Iyalah dia. Yuan mari jadi wan calika. Mana calon ni kenapa? Alas. Bukan. Alas. Kor, alas, kor. Alas kita dorong, alas aja. Alas kita dorong di sana. Apa ya? Apa? Alas, alas, apa nama? Bohong. Sing ada segar. Ya. Parekan sing ada segar. Malah tu ni sing segar dong dia batas sisi perban. Wah. Wah, ini. Jangkah cumangkah. Ketawa apa gelem? Lék-lék, lék-lék. Ibu gelem. Cara maos aja abdi di. Bener prakano kang wagumi di. Bayung, apa namanya? Bayung cerik. Apa? Ha, ya. Ha, ya. Bawa munyi, wok, ngoren masih. Di akhirat, itu cuma di akhirat. Ha, he, ha, nyawa, nyawa, ha, he. Dia jadi epek, Pak. Ha, ya. Epek matian. Matian epek. Pakai orang dikit, Pak. Hei! Sing, né baru munyi luung. Ya. Cik, cik. Bang sing cara di gua. Bel! Hai, coba kau mana nyong? Sing idang. Bang meciri biar bersemangat. Ngejak lebok pas panas. Ya! Kiel. Yang mati mau. Muanya nih. Ui, jangan langkah. Ya. Aduh. Hah? Sakit. Sing ramah. Ger. Bos, yo, si koyong dini, koyong sih. Ada. Ada yang cicang dalam. Nah, kéngkén Gusti Patihné. Ubah ajané jani. Ada kita. Tak yén patih jejok aja. Ya, mama, mati. Nyén adané? Jejok. Kéné wis. Kan Kadén ci Sengkuni, cangé bojog. Manapi di kantor to? Kadén ci cai Patih Rahayu. Ih, cang sing bang ramang kok. Nah, iya sakit kemudian cang dengke. Ini bisa nekang gitu. Dek. Ih, betawang gelem cuma yo bener. Bekadang tender proyek ini ci nawang apa? Lén nah liu ada patih lén kemudian mai. Apa? Nah liu ada patih kemudian liu mai. Bener lah di kaplek itu. Apa? Di kaplek. Kaplek apa? Kaplek kita mai. Sing ngerti bedagang ci. Cina. Dikit. Gedé-gedé saja nyone ini. Ada. Wah, enak emang. Oh, rencana dengan hale patih. Apa tepuk to orang? Cang uling duni nepuk sing mending orang. Bah, menapek tidak di nepuk. Eh, sing kita harus banget. Wah, iya, gitu. Ih. Payu sama Prasito. Papan mawas ikanan jagat. Tugas patih, rakyat patih, patih sang patih, patih saja. Papan lo. Adeng, mana adeng? Biasa, nggih. Mengerti kok, mengerti, mengerti. Sate, Mas, sate, Mas. Sate apa? Sate, Pak. Sate. Sate, sate, sate. Cek tanam aja nasi hidup-hidup. Ah. Santai. Itu yang mau sate, sate. Yang gelap barang gua matak gumitit kan kewah. Didian tekan dari patih. Ada detak. Spel. Sengaja tepuk orang. Pas kita ngolah apa sih itu nih? Sama ada sih masalah. Wah, kan lah biasanya. Cang ada libat, no. Yo nepo, yo nalang cang pelih, no. Apa? Jangan salah melihat mata memanah. Mula jaro. Sana, oke. Mula ibu jaro. Bakal patih meseliput dah. Kakek dari patih mata keto gitu. Batu sengkak sudah polo. Apa nyebur jendela iki? Kasih menakut. Tak boleh. Well, pau. Tidak, masih malu. Ah, mati kinyo kayak ini mau mau mati. Mati kamu ini, ini, ini. Kenyang, kenyang. Eh, baca yuk. Hei. Hei. Macam-macam, macam-macam, macam-macam. Wah, macam-macam. Oh, iya. Yang cing ingkang persis serta tiang lampu ni gitu. Patak deh, itu. Itu biasa, kan? Ya, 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 ya. Itu biasa, kan? Oh. Ya, ya. Binanas. Udah. Eh, nah, kupel. Aja ngasihnya cuma jangan, men. Ingat. Bemani ini aku kasih. Aduh. Ngenyang-ngenyang nih, Ci. Oh, iya. Yang molah. Yang molah apa? Iya. Iya, Mir. Duh. Ini Ci rahasia pribadi. Rahasia pribadi. Bakti, yani bakti. Nah. Apa kakak batu? Sekarang, sekarang. Kamu sing rajin. Hai. Sekarang, lek, penyerangan, lek. Hai. Oh. Hai. Oh, pengaruh. Hai. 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 Oh. Nek cang ajin sing igel. Pasti tadi merintah patih. Oh, enggak nyok, enggak. Jadi. Oh. Wah, wah. Nih. Ku. Ku. Pel. Pel, pel. Wah, tangiang kalau gitu apa sih, lu payu maksana? Mau ada kadang salah doang. Wah, wah, ayo, ayo. Bang, bangsa Betawi. Bahasa Betawi. Bang, Betawi. Bahasa Betawi. Oh, iya, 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 Bang. Nah, maaf. Kena si dua puluh jemu. Baik, Bang. Oke, Lena. Boleh mani ngalih pakaian pregina ning kéné. Beda pragat. Jadi, Apa gedé ya? Iya, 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 iya. Gedé. Aku mau ngomong, nyanyi, nyok aja, nyanyi. Serius? Muni jeneng bareng ini. Serius. Ini serius. Ini tadi pesuang. Iya dong. Wah, kemudian gede bareng kau. Sekarang, sekarang. Seka. Sing. Ini, lihat, boy. Lihat. Wéh, wéh, ini jelas sebenarnya, Bu. Sekarang. Aduh. Basah jeruk. Nah, apa belajar Adipati? Ini, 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 sorenya sekat. Ini jangan Adipati, nih. Ini, ini, ayahnya. Ini yang Cik, juga magening. Mas, kena cik. Mani ngawan magening, Pak, ini. Wah. Sangkem saman teman. Oh, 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 oh. Ya. Ada. Beten. Engkén. Mangku beten. Ini mangku beten. Gompel beten yang dhuwur. Ini mangku. Saya mangku. Apa barangan enggak? Tadi beten mati. Saya sebut berapa? Ayo, lagi, ayo. Mangku, Pak. Nah, ini itu, naik. Hah? Aduh, nungil orang ngigel, main. Eh, sing. Ada. Hei, hei. Hei, deh, Pak, deh, Pak. Jangan kau lain-lain. Hei, hei. Ini. Ini maksudnya. Orang yang mancing yang ngerti ya. Orang-orang. Bakat igal, pangenawan bapak. Sayang dia pun kepala-kepala. Dia pakai sekolah. Allah. Sekolah. Iya. Oh, sat. Oh, iyo. Jadi cokoran. Genteng tadi. Nih. Misalnya apa, Mai? Ger, ger, ger. Nun, nun. Ger, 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 ger. Aduh, ger. Luang foto nih, luang foto. Ger, ger, ger. Ger. Ger, ger. Sakit. Oh, sakit. Mana lagi? Iya, mana lagi? Iya, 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 apa itu sih? Ini aku dapur. Ampun, Biksu. Sudah sakit. Yang murah mulai gaya masih sakit-sakit ini. Aduh. Lano. Gue, gue nogit. Benar ada tiga sigal. Benar. Anang tangkap tangkis pasing. Benar. Anang tangkap tangkis cemes, hé. Ada jimen poli. Oh, iya. Buat seni. Ya, sampun. Repot cepat deh. Nah, agak nulung aku. Mati sama dia. Lah, lah. Wah, gitu. Ah, gitu. Oh, di belakang. Apa? Di belakang. Oh, di belakang. Dia kemarin, kanan. Ah, gitu. Waduh. Oh, jawabnya? Jujur, waduh. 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 Malih, bawa dulu, ya. Ah, gitu. Waduh. Ah, jus, apa? Waduh. Lén pedakar, lén pesawat, aduh. Ih. Berarti dagang murah, kan? Iya, iya. Bawa deh. Oh, iya. Oh, iya. Apa? Apa ini kan usaha? Oh, iya. Murah, tuh. Murah, tuh. Ayo. Wah, semua lo. Iya. Aduh. Wah, wah. Wan, wan, wan. Makan, ah. Aduh. Tandang, tandang, duén Totsaka. Mula patih. Yai. Sang malu. Yai. Ayu nunaning pariyatna. Sangke. Eh, bahasa Betawi. Bahasa Betawi. Ini, ya. Ini lah gedé cerentuk tuh. Kan kadiang pun aku. Ding, ding, bak, tu, bak. Apa ding, ding, bak, tu, bak? Gelar kita di tuah sira. Patih Sirang, Patih Mariwan Jagat Bayung. Bayung ya getol nih. Medang kemulan. Madang sami. Madang amian, noh. Nang madang amian. Medang bulan. Medang bulan. Sira pesing Palungguh Gusti Patih. Ya. Ngesek, ngesek. Ini kan Patih. Eh, mani Betawa di pelatih, pelajin satuan, eh. Apaan kiap di kena mata? Kiap pula semua itu. Ketak juga saja. Atau patih ada sing nawang, bumi sing nawang, benar berangkat satuan. Ni apa oleh cai? Apa non? Ni nada ni. Dah nak nadang. Pengerti nadi ni. Ya, dinya bersiap ni lah. Musuh aja bersiap. Ah, gitu, nah, nah. Beneso, Pak, beneso siap. Ini saya ni paling tawang aja KTP nya, KTP. KTP. Kalau Bapak nggak punya KTP, Bapak nggak boleh masuk ini. Oke, itu tidak bersalah. Meno ning ngawasi jagat Medang Kebulan. Oh, gitu ya? Gusti Patih. Gusti Patih ring Medang Kebulan, Palungguh Cokor Dewa. Pesengan Gusti Patih. Sira. Gusti Arya Jongkrak Dobel. Tuh, ada bener. Iya. Kukuan dia. Apa mesti judul kene ngramang apa, Bro? Lah jadi. Lah jadi kicau. Enggak. Yo, ingu, ngajak ingu, yo. Gusti Patih. Sila. Oh, sing ora apa ya? Bener-bener masih kena di masyarakat, nak liwat dan patih. Oke, jone nak jadi rumah soto. Ya, rumah soto. Demen aten bener ada dini dadi patih. Bener, patih nyir. Ini Gusti Haji. Pak Gusti Haji. Nang Pak Gusti kan? Nah, iya, ini. Hah, ini. Nah. Ini jalan ni aja meluas. Ini turun nama itu. Tahu. Nah, nah, ini tengah ni, kono. Apa? Apa? Nyai tengah ni, kono. Ini, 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 ini tengah ni, ini, ini, ini. Tuan Malagan. Apa? Apa, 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 apa? Bro, bro. Iya. Patih. Kok inget-inget yang aja, lu inget-inget yang aja. Iya, iya, stres. Patih. Pak Jano. Senopati. Yén Pak Jano tuh dagang tahu gunting dong rumah. Nah, Pak Jano. Pak Jano. Prajapati. Ada. Prajapati ya, Pro Dalem. Pak Patih Janopati. Nah, malu wonten ing jagat. Ada serem. Biasa. Serba pelih dadi patih. Ngomong biasa. Nah, kan ngomong biasa. Jijik, jijik. Rakyano Patih Janopati. Anu, wonten ing jagat menang kemulan kita naik. Marah, Patih Janopati. Nih. Siap. Wah. Hei. Kamu ini haji anu. Makin ini. Siap, gerak. Nah, jadi lah. Mapan suwun kematian. Kematian apa judulnya? Kematian, yoi. Kak Sembro. Kak Sembro. Ih. Matiang. Gantung, gantung. Mesti. Ih, Empu Barang. Nah, Empu Barang apa? Suba keringkas né ulian caket tumpung di pasih. Ulian nyiapin Empu Barang. Nyiapin nyilangan. Né tukang tegolé sing patiaksa cai. Né latiban ngelem nasi Empu Barang. Beling. Suba mati, né nyantul-nyantul di gumi dini di. Medang kebulan. Medang kebulan. Ampun, jatuh mak ayam. Anggo caru, bangsa iya, ngai ngane madan kas malo, oh, nya ngai madan kopi. Jodoh patih ngortol di mana ke? Nah, patih ipik anane ipik. Ipik, ipik, ipik. Yang penting, yang penting, ipik. Yang penting bener patih. Nah, yang penting praga ke sana. Kengken lantas. Ayo, jam semeng. Di subane suba ganti pekelem ditu di Pasir Lebih. Adi lebih. Heng. Dija tu menang kemulan kasih waktu lebih. Heng, het itu heng, het. Nyoh, nyoh. Nah, di pasih. Nah, apa benar? Hamunyo. Samudra Pasifik. Hamunyo nya. Jani paidepan gelah. Jani paidepan bener nih. Bener pangidak ngane madan malilo-lilo. Malilo-lilo. Awas ngane madan banyak ke dini. Banyak dini. Ngane madan benar pula. Ada dua ngenci ni. Ngenci belum, ada dah. Lah, jadi kenapa sih? Ada kita pasir ya. Kapan pesir ada? Bes, bes, kumis. Kapan pesir? Ya. Orang pada pesir, apa sirih? Malilo-lilo nyelang banyak iki. Sigera. Makan apa? Ini tukang gong hilang. Pak, ganti, Pak. Nah, gitu kalau. Ingat, makan, hah, ingat, pergi. Parekanku sayang Katri Padilla. Ya. Lepas itu, Tuan. Ingat, itu yang mau mandi. Loh, apa? Wah, iya. Menapi? Natang Aswe sampun prapta mari ancak-ancakan bener pisiring jagat. Menang kemulan srega. Ampun, di menyemihi. Dadi ana wong pawistri. Sih. Ih, dong, Dewa Ratu. Pak Serunjung, Pak. Kencang muda. Ratu, tumben nepuk enak bagus-bagus gitu. Aduh. Tumben titiang nepuk enak aja. Cicing. Ini luau patuh ini. Conyang ini apa sebenarnya conyang ini? Ada aja lu semua ini getah ini. Sini getah kesian ya. Gila. Ini. Anu karton pop ice. Kenyoknya mah. Bedah, bedah. Calon arang dadi pop ice. Sing ada dalam satu. Toyo lah kau. Itu not itu orang. Tumben dia nepukin. Pak. Dong Dewa. Aduh. Nah, siapa? Siapa? kaki, nyakung kaki, nyakung kaki. Eh, orang mana gitu? Yang ni pesu lén, coba mundur, mundur, mundur. Orén ni cik gambar ni. Lén yang dia kerja, lén musim ni. Pesu adé-adé, pesu adé-adé. Dong, Déwa. Siapa bungut ni? Pesu ke? Pesu, pesu. No. Kan ada musik megalodon tuh. Ini ku. Megalodon mah ngerti tuh. Boleh kan? Keponakan megalodon. Iya nih. Iya. Dugong. Eh, belum aja jelek, belum ada. Keponakan. Satu. Jelek dia tanggung bisi kuat tau. Eh. Eh, apa? Dia ya jom nih. Jom ya. Adi ngordur. Gitu dugong. Bagian berkembang, Pak Subin, bagian perang. Wah, lihat dugong gitu. Ada sing mau lihat tuh. Oh, iya, rayu, rayu. Sing tawang pakai nak happy kan, Happy New Year jadi. Iya, tadi Happy New Year. Pokoknya menghibur sebelum dikubur, tepuk tangan, aplaus, aplaus. Patih Seterek akan menghibur di Iya. Semana? Di Semarang. Di Sayan. Karena saya berasal dari Sayan, lahir di Puri Raharja. Iya aja malu cang inget. Iya. Ini Sayan. Yo aslinya Sayan. Sayan. Pinjam yén baptis dan nunas nah. Ah, cocok. Iwak pecuru Sayan. Sayan, Sayan. Itu kau. Masa benak ini? Anu melon pegelayut. Nih. Aduh. Aduh, mengaran. Pakai lepeng yang Prasita sampai mani. Adi jangan aja pergi no kéné-kéné. Ya, jangan itu. Kayaknya, aduh. Kayaknya, kayaknya metode, kayaknya metode. Tapi jangan awak, ini jangan ini. Ci, ci, otak, ci, kampung, ci. Musi pate, Pak, nih metode. Maksudnya, Pak, dimaklumi, ada pati dengan. Ah, oke. Eh, jero, ampun ya, duka, nggih. Ah. Debes ajum tadi. Ajum kéngkén. Beneh-beneh yén dot majalan, majalan biasa. Dia matipu. Iya, Ratu, maksudnya kéngkén. Majujuk, majujuk. Wah, kan cokor, wah. Kita apa? Itu baju itu. Ini cara ngosok kalung nih. Tambah brengsek tuh. Cuma cing alih kesempatan. Maksudnya ya? Sangko di cang apa nusuk je cang eh. Nah, kok kita sayang itu? Pasti, pasti hidrolik hidup dong. Apa? Hidrolik, Ben. Hidrolik. Hidrolik sing ngawang. Apa? Apa? Yo nak intel nih. Intel. Ngabuh senjata api. Apa? Satu pistol, dua melon. Tuh, hidrolik. Mana apa dong? Sing bisa memunyi. Apa? Olok, olok. Olok, olok, tahu satu aja mau. Eh, yén ci udah jajang biasa kedatang matune nah. Bes. Toleh, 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 jangan jadi toleh. Mula kita mau tuh. Mau nyimung juga. Makanya toleh nak toleh nak apa? Eh, coba cek nih, dan sami. Tadi bareng. Patih. Patih, patih. Ini metode. Ini metode. Tuh, sing pasti pangah nah. Bel, daripada cang oleh nih. Hah? Si kawan nas, si kawan batis. Ada nih, oleh. Apa, Man? Ini oleh kemo jadi senap, bahasa ini jadi seger. Apa, Man? Aduh. Aduh, melon kandung. Ada apa? Dek sesep nas nih. Di nas nih, dia. Enggak. Oke, ada kursi sakit, Pak. Kenapa sakit? Anu lagi nah. Wadah nah. Ibu kalian mah. Oyong, oyong. Gil, gil, jangan cek. Coba cek. Engké tuh. Engké. Adi kuang tugel. Maksudnya? Ijo kan tugel pada sih. Ini marah udah melemah dan ini. Engké. Ini marah udah melemah dan ini. Yang semua ngecek ngecek muncul kan. Kulit di torce, nak melekat di sini doang. Oh, ini dulu. Né onyo. Apa? Onyo. Nah. Onyo asal, eh. Tuh. Sing bisa wé. Sarwang. Engkén? Roh halus. Roh halus. Tonyo. Oh, tonyo. Mené? Anggon nyakan. Apa? Sang. Mené bedér, eh? Munyin kambing. Apa? Eh, iya. Aduh, ini. Sing ada usul sih. Sing ada usul. Ini nyawa. Apa? Towi metodnya. Awak dia mau munyi. Yé, ini adané bagian dari miniatur dengah wilayah nih. Oh, wilayah. Di sini saya jelaskan bapak-bapak ibu semua. Di sini akan dibangun polisi tidur. Ya, kalau seminar mau ngerti. Polisi tidur. Oh. Oh, bendungan. Bendungan bedér, ya? Kloset. Kloset. Né roh halus. Bendungan aja. Apa? Tonyo. Nah. Né anggon nyakan. Apa? Saang. Ah. Né munyi kambing. Apa? Mé. Né pada cik. Betul. Berarti né pau. Benar. Sikut, nah. Sikut. Si. Dua. Berarti kan né encur. Ah, iya. Wah, berarti anak ajaib nih. Ayo cobain baju ini sikut patuh masih coba, nah. Bodoh perawatan. Né onyo. Benar. Né asar. Ah. Né a. Ah, eh. Sehat. Ada di melengkas ruang. Apa? Kata sama balian. Apa? Perlah. Apa? Né onyo, né asar, né rada sama balian. Apa? Perlah. Né jit. Nih, bahasa sikut. Jadi né pau. Si. Wo. Wo kan? Entuk. Si. Dua. Coba cang sekarang. Si. Dua. Entut. Berarti yang ngerti ya. Repot. Ngerti nggak, ya? Inggih. Yén yo anak mengkurai anak yang. Inggih. Angkat yo. Aduh. Oh. Inggih. Aluh. Aluh, inggih. Yén cang beli celana. Oh. Iya nganggo langsung lali jalér. Langsung aja tuh. Langsung aja. Ini di jalér. Cang nganggo kan munyi. Hah? Iya, nganggo langsung peng. Liwat ngaran sange ya, yo. Sing, Lin, adi bisa keluar. Oh, mara cang ngerti. Apa? Seumur hidup tomén cang nepuk entut misi jeriji. Maksudnya? Berarti gini. Sweet. Oh, patut. Deng dole long, deng dong, deng dole long. Eh, kelet bunyiné. Coba kemon, Pak. Oh, ini baru baik nih, dong. Cén, Pak, cén. Oh, iya. Oh. Eh, boleh, jangan. Boleh, boleh. Udah baru baik, tuh. Kenapa, sayang? Ah, baru, Mang. Nih, mara cocok. Engkén. Bangkung sih, kucit sih. Bedingah. Engkén. Nih, mara cocok. Bangkung sih, kucit sih. Kenapa ada kucit nih? Karena kucit lahir dari rahimmu, bangkung. Ada anak itu tahu kenapa ada bangkung? Bangkung adalah ibu daripada kucit. Kenapa ada kucit dan bangkung? Hasil perbuatan daripada kaum-kaum ini. Eh, cocok. Orang kaum, kaum. Pantas, cukup pantas. Orang kaum, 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 kaum. Eh, kaum, kaum, kaum. Tadi gitu. Yang pakai jadi kaum. Main-main kecil. Ini pakai jadi Pak Raden ada. Raden kaum? Raden kaum. Sing ngidang ketelun, lablab sing lebang nih. Lablab deh. Gaya gitu. Rayu. Rayu. Nah, itu nah, mara nak bagus adane. Aduh, ocem sebab. Sing raji gitu. Aduh, sing ngoyo-ngoyo. Nah, hidup. Apa nih? Lacur tiang mitis dadi anak wani. Iya, aduh, benar, benar. Ngantek mai ke umah adi mantu yo. Oh, begitu, kéngkén. Semengan kanti tengah ngumah celana. Ih, aduh. Kanti sing telah-telah gaene kanti kepeteng. Kanti sepanan tiang mekure. Bangun. Bangun. Nguda cai sing bangun. Nying, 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 bangun. Iya. Iya, nying. Yen ngone jegeg-jegeg bajang-bajang di Banjar Sayat. Nguda cai sing bangun. Wah, ini bebangkong nih bodoh. Iya, itu aja ngono. Eh, wayah. Wayah, nyén. Jangan bongol. Korek, ayang, korek. Demen kene nyom-nyom. Nyom apa? Nyom mumu. Eh, sekarang nama kene yang saja doang. Lacur beli dadi tenun di sini. Oh. Asik. Saja tiwas beli tusing lalu. Alena tempo ya. Agung lah namanya. Oh, itu lama lah. Kelebihan punya iring kan lu. Udah kelebihan protes deh. Satu kan. Keraman adi. Dong ngalih mantu sugih, sing setuju anak tiwas cara beli. Kema suba adi gedé sanyonyon. Kenapa tuh, dong? Entuk tolih dadi Wayan ya nyak bangun. Oh, ya, entuk tolih nyak bangun ni Wayan. Yén tolih dadi senaban sang hyang. Yan ci idung, cang kita ngabénang cai. Yes, Irora, yes. Bebas. Kok ais? Aduh, ya tumben, pokoknya alang-alang akhirnya. Aduh. Tuh, awas ini, ini. Tapi tuh, tawang tuh niki. Kondén ya niki banyak niki di sini. Ya. Jani, yo, bukan. Sing dadi jejeh-jejeh. Maksudnya? Maksudnya barang sumpah kematian. Hah? Nih. Ngelah HP, Yumah, ngelah HP. Nah, aneh, Eh, balen di kutu betul. Kutu apa? Oh, nyong aja nyong. Di YouTube betul. Di Facebook. Hah? Facebook Lindung, Facebook apa ya itu? Cik. Tawang neng matiang i begawan barak. Tawang neng matiang. Patih, Dano Patih, siaran ke pelosok-pelosok. Pokoknya mati. Mati. Kéngkén cara beli matiang. Begawan barak kan nak jelema berat. Terus? Sing perlu nyekok kecung ke bah. Nya. Oh, kéto nyén kesaktian cajak lu. Bantu gitu. Mas masih di sumpahnya nyidang beli matiang. Tegul. Tegul. Langsung dong ke pasih. Dadi nyidon lali jam 6 nyidon pesu dadi. Dadi. Jam 12 dadi, jam 1 dadi. Satu. Bumi Baman sing ada liak. Oh, yén menurut beli aman. Inggih. Jani dot masih cang matakon. Inggih. Mapan kéto santen beli nang ajak lu. Matiang balian. Wanen beli. Begawan barak. Begawan barak. Man, yén saget idup, kata begawan barak. Sing mungkin idup. Hah? Nak suba mau belanja mendol, ada madan di apa sih ya sing mungkin nanti jadi. Kalau cang ningah orto. Kéngkén dong. Nah, idup begawan barak. Manjat lu bengkanan. Mana menyanyi kan yo. Tapi cek sepertinya nang ini kadang, beli. Inggih. Nesi mara bunguk beli sesuat beli gén gedé ngaji wanén gén beli. Maksudnya gén? Ya aduh, pesekan, pesekan, pakrimik, panyak-panyak, bege saya nepukin begawan barak, nu idup. Idup, bani sing ada. Yén kadi begawan barak nu idup, cang ada pelit malu. Ngapa? Ini bagus. Yén suba kita sekan kena beliné tegaran yang dialih. Begawan barak bekecu cang tegak, cang dekat di mata-mata. Mesti mungkin itu idup. Aduh, wanén. Pas kita iya rontone begawan. Nih, jani yén saja beli wanén, yén saja Gusti wanén. Prawira. Bener matakon nyén sejatiné nyai né. Iya, Ratu, tiang nak dini bebanyak di Pedembe Sibir, tiang dot jani nawang. Dialih begawan barak. Apa mai sik tiangé, yén saja beli wanén. Yén saja wanén, yén saja. Calon nak mailon kén begawan barak. Yén saja kénten manah tiang, tiang betiang. Yén saja Gusti Patih wanén, yén saja beli buka jatlu wanén, mapan begawan barak seken nu idup alih jani. Nah, apa napi? Orto gén nyidang beli ngisin. Iya, jangan kau yang main jak pakai angkang. Saja orang itu. Oh. Jangan jak lu orang ada lah. Ya begitu. Nah. Nah, ya. Oke, baik, baik. Nah, nih jani sangat datang. Yén saja begawan barak nu idup. Ya kau rencang alih. Alih. Iya, ada begawan barak kecung kan alih. Nah, ya begitu. Ya, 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 Bapak. Nah, asal aja lihat kecung. Ya, ya, aneh. Aduh. Orang benar-benar sih. Iya. Mengangen-angen luar pun sih. Iya, makanya. Iya. Perlu banyak waktu. Selalu aja yuk tuh. Iya. Ngudia yuk nak memati ibu-ibu. Bumi jani naliu berita hoak. Orang kéné banyak raga panik, beten mungkin idup tuh. Pesekan dia, Gun. Yén kéné sing tawang, wah saja raos dalam gelas ya. Ayo, Ro. Di centro kali. Loh, mama. Waduh. 9 maseserep. Suba tangga kén tengah lemeng jam 12 tepat nih. Nak kayane duk hidup, yén kantun Begawan Barang hidup, nak iki sampun wewidangan. Di Setra Kaliasem. Oh, tepat. Ngelaraken Buddha Bairawi ngamah-ngamah bangké sing sesana Sang Wiku. Celah mati. Lah celah. Jadi terus besok. Sakana kok sing seneng sini masih. Orang sini. Masuk mati ya, dia cilik. Sing awah, awah yo. Sing percaya cuma mau mati. Yo ngelah kodang. Sampun prapta. Hei! Ya. Anu katon gedé yang layang-layang maruan gedé. Panguluning séta. Ini kan apa kan itu? Ya.